A lu ai chyeju manap dahpawt anau ni Karai Kasang a mungga hpe bai jawm n-gun la ga, mungga npawt chyum ga hpe shawng hti na, Ningpawt Ninghpang daw kaba 1 kaji 27. Shing rai Karai Kasang gaw shi a hkrang sumla hte maren, Karai Kasang gaw shi hpe hpan da wu ai, shinggyim lasha hte shinggyim numsha hpe shi hpan da wu ai. Karai, yawng a grau htum Karai, chyoi pra Karai, ngai shakawn myit masin yawng hte Madu hpe shakawn kungdawn na, chyoi pra ai, grau dik htum Karai. Mungga ga baw hpe masha hte bung ai masha ngu ai re. Jawng ma rai yang, jawng ma hte bung ra ai, hpyen la rai yang, hpyen la hte bung ra ai. Dai hte maren masha jet yang, masha hte bung ra ai. Masha gaw masha hte n bung yang, hpa hte bung na rai, nga nna ga san san na zawn nga ai i. Rai yang e, masha ngu ai gaw kaning re hpe tsun ai kun? Chyum mungga hta tsun ga nga yang gaw, hti lai mat wa sai Chyum daw hta, masha ngu ai gaw Karai Kasang hte bung ai wa re hpe tsun ai re. Shing rai Karai Kasang gaw shi a hkrang sumla hte maren shinggyim lasha hte numsha hpe hpan da ai lam mungga hta mu lu ai. Karai Kasang gaw chyoi pra ai dinghpring ai Karai Kasang re hte maren, Karai Kasang hpan da hkrum ai masha Adam gaw shawng npawt e chyoi pra ai san seng ai wa re. Karai Kasang gaw tsawra myit re hte maren, Adam mung tsawra chye ai wa re. Rai timung, Adam a matu hpan da ya ai masha Ewa gaw Satan a ga hpe madat nna, Karai Kasang pat hkum da ai kaja ai hte n kaja ai hpe chye ginhka shangun ai hpun hta na namsi hpe sha kau dat ai aten kaw nna, Satan a up hkang ai kata de du mat nna, Satan shangun ai mahkra hpe galaw sai. Karai Kasang hte kanawn mazum ai lam di mat nna, Satan hte sha kanawn mat sai. Satan gaw mu mada lu ai hkrang hte re wa n re ai majaw, hkrang hte re ai masha hte kanawn mazum na shaloi, hkrang gaw nga nna, wenyi n rawng ai lapu dusat hpe jai lang ai lam, Ningpawt Ninghpang daw kaba 3 kaji 1 kaw na 5 lapran hta hti yu yang mu mada lu ai. Dai ten kaw na, dai hpang kaw na, Karai Kasang a hkrang bung rai nga ai masha gaw, Karai a hkrang bung mat mat nna, dusat a hkrang bung nan rai mat sai. Hpa majaw nga yang, Satan gaw shi jai lang ai dusat a myit masa ni bang dat ya ai majaw rai nga ai. Shaloi masha gaw sharaw zawn grai n hkru wa ai, jahkyawn zawn e na myit magaw wa ai, utawng zawn grai rai dum mat wa ai, gwi zawn gwi myit myit wa ai, lapu hte bung mat wa sai, dusat ni pyi n galaw ai bungli ni hpe masha ni n hkrit n tsang galaw wa masai. Kadun ai hku tsun ga nga yang, masha gaw Karai Kasang hte daw hka mat wa ai aten kaw na, Karai a hkrang bung mat mat nna, masha zawn n rai mat sai. Karai Kasang hpe mung Karai Kasang zawn n nawn mat sai. Dai majaw, Karai Kasang ngu ai gaw kaning re ai wa re ngu hpe chye na matu hte, masha gaw masha zawn nga pra, sak hkrung hkawm sa na matu, shi a lahpyen kaw rawng nga ai tsawra dik ai kasha shingtai, Madu Yesu Hkristu hpe masha a hkum shan dagraw shangun nna dinghta ga de yu sa, Karai Wa a hkum shadan dan nu ai lam, Yawhan daw kaba 1 kaji 14 hte kaji 18 ni hta mu mada lu ai. Dai zawn Madu Yesu Hkristu dinghta ga hta masha a hkum shan dagraw la nna sak hkrung hkawm sa ai lam ni gaw, Karai Kasang anhte masha ni hpe dai zawn sha hkawm sa shangun mayu ai Karai Kasang a myit ra ai lam ni re hpe mu mada lu ai. Bai na Madu gaw Mahte 11 kaji 29 hta mung, nye a lam sharin la mu, nga nna matsun da ai hpe mu mada lu ai. Rai timung, shinggyim masha ni wa Madu gara hku sak hkrung hkawm sa ai ngu hpe pyi n chye mat hkra, Satan a hkrang hku na, Satan zawn e na, Satan a up hkang ai kata kaw sak hkrung nna, masha zawn asak n hkrung mat ai re. Dai zawn e, asak hkrung hkawm sa mat ai shinggyim masha ni, masha zawn bai asak hkrung hkawm sa na matu, Madu Yesu Hkristu gaw wudang ntsa nni nkri jam jau hkam let, gawng malai hkungga tai na si hkam ya sai, hkye hkrang la ai lam hpe hpaw ya sai. Dai chyeju hpe kamsham ai ni, dai Madu a hkye hkrang la ai chyeju hpe bu hpun dagraw dat jang she, Karai Kasang hpan da ai mi na Karai a hkrang bung hte, hkrang bung bai pru wa nna re, Karai Kasang a hkrang bung hpe bai lu la jang she, Karai Kasang hte rau htani htana ningngai nga lu na re. Lam mi hku tsun ga nga yang gaw, sumsing de shang lu ai ni tai na re. Dusat myit rawng nna, dusat zawn sak hkrung ai ni a matu, sumsing mungdan hta shanhte matu shara n nga ai lam, Shingran laika daw kaba 22, kaji 14, 15 lapran hta asan sha mu lu ai. Ndai mungkan ga hta sak hkrung nga ai masha shagu gaw, masha hte bung pre ai hku na sak hkrung ai rai yang, dai ni byin taw nga ai, na taw nga ai, masha sat nat ai, zingri zingrat ai lam ni, num ma ni hpe roi rip ai lam ni, lagu lagut ai lam ni, na ndai ahkang aya kashun hkat ai lam, nang hpang hta len ai lam ni, bai na ndai n hkru n kaja ai, ndai mungkan ga na matsat shabat akyang lailen ni, ndai ni gaw anhte byin na lam n re. Dai zawn re galaw ai lam ni mahkra byin taw nga ai ni gaw masha myit n rawng ai ni a majaw re. Dai majaw masha hte bung ai masha tai na matu, Madu Yesu hpe bu hpun dagraw ai ni tai nga ga, ngu nna mungga hte n-gun jaw ai. Yawng a ntsa Karai Kasang a chyeju gaw tutnawng e anga nga u ga. Madu Yesu, chyeju dum ai, na a hkumhkrang nye matu ap ya, mying sinhtawng kaw na, nhtoi de woi wa ai, ngai mu sai, nhtoi hkrum la. Madu Yesu, chyeju dum ai, hpura ai sai, nye matu hkaw ya, hkungran grau htum ai, wudang ntsa chyen hkra, si hkam let ngai hpe hkye la, wudang ntsa si hkam let ngai hpe hkye la, Madu Yesu, ngai nang hpe nawku na, hkungran grau htum, wudang gaw hkye hkrang la ai lam rai, na a sawng myit htani htana hkrit ai, wudang ntsa si hkam let ngai hpe hkye la, Madu Yesu, ngai nang hpe nawku na.